guys, ketemu lagi dengan Bracket Channel. Kali ini kita akan mencari sarang burung ya guys. Sini. Guys, kita akan mencari sarang burung di atas tuh ya. Ini apa ini guys? Nah ini guys itu guys. Ini di sini ya guys. Benar ya. Gak ada guys. Udahlah, mungkin ikuti saja videonya. Jangan lupa like dan subscribe, karena subscribe itu gratis ya, gratis. Bye bye.